Manipur gi lady besida lady government form to nimga mohoida tax ama pirambase chinga tamga gi khena bama lerisi broadly prime minister Khaidem Mani masi samjana waisi hujiki conflicting groups siga ani da moigi de MLA loin leibani kanna hona dana ani si samjana waibje ngamdara leire amoi ka government kamai form do doino hangi bo question na. Hello, a very good evening. Welcome to Manung, Hutna, a 360-degree analysis of news and events. Manung, Hutna, me ampun mutana mukchake. Well, Manipur gi Hanigi Chief Minister Irengbam Siri Nongthumam Birena haukiba 2025 ki February ki tarik mapan na resign tawra matung dage hek resign tawra nongan badage hauna Manipur ki Chief Minister kanana oigani haiba wahang si am chauna hangaga khoi numit mari ni si ya maroi ba khoi notice ki coordinator summit patra laktana khoi Manipur ki MLA me amsi tongan am personally unaraga Manipur je within adu matamda sarkar ama sembagi adugi thazabagi adugi achoba expectation am khak leiramani adu numit mari ni si Sarkar same gani haibagi manungda khoigi amaga makhoigi groupism same bagi tongan ba Manipur gi chief minister masing yam khalak bagi magi oiba mi chief minister puthokna bagi acho lamjelama ubo phangkhibani adu laibak thibare February da amuk same another 7 days 3 days da 13 February Hariba Numichira decide to 14 February Mesdagi Manipur president rule Tamaga Nasi Pawa Manipur Jazek popular government Tamalatana Manipur president rule Salarga Leba Adum Lenga Amkani Aduna Manipur Chahi Ahum Mapung Paraba communal crisis, ethnic crisis Hauzik Hana Palam Sarkana Lo Shalodabani Aduna Hauzik Lai from the Hauzik Manipurgi president rule Chahi Mapung Park Patargade Manipurgi Laiba Hanagi Sarkar se masi dissolve to we often kaklai aduna center na Manipur ki sarkar je dissolve to dana bagi namakda Manipur da atuba matam da lenga am same gi wafam nezik lai wafam se aduna lenga same gani have se praja mayam na hojeb ziki ori film si yeng matung da lenga semaning we wafam lai aru political leaders maru ina BJP ki leaders mayam khakna Manipur da lenga same ne have se tongan MLA mayam khakna thame tawrbo Manipur ki leader kanana oi gadage hai wahang sini aruga mamang da leramba khoi gi hanagi minister amadi chief minister yauna chahi ahung gi crisis da makhoi na kari karamba initiative logi reconciliation gi damak da makhoi na kari tawrami aruga anobo lengak semak pa matamdana hanagi leramba mayam sida gi Manipur gi anobo chief minister ma lakpa matamda kana oi da matik chai hai wahang sini Manipur gi anobo chief minister ma lakpa matamda hanagi leramba khoi gi irang se masigi reconciliation masigi peace amadi normalcy purpang amudar natragana hanugum hamu chai ahum si karigum amada tawangam dana adum laigadori bra hai wahang sini aduna karigum bam khoin peace and normalcy purpang ngamdaba taragana masigi daita chikana pubam thoi masigi responsibility je central government pugadori bra natragana hoje paliba lainga ki nauna semakadaba BJP ki ruling party Aduna Manipur chief minister masing yam kalakbagi wafam dolaire more than 6-7 numbers subject Manipur chief minister oigani haibagi adugi candidate mayam khak tholai hojikse aduna Manipur ki chief minister oibada matik saba mi je kanano natragana hanagi chief minister se adumak halakadori bra haibo wang sigaloina na. So today we have a topic chief minister race, who will win. So I welcome Oza Khaidem Mani, former acting chairperson Manipur Human Rights Commission. Zamani, every good evening. Welcome to Manung, Hutna. Adugoza Kh.Debabrata ni politician. And last but not least, Irengbam Arun, senior journalist. So I welcome all the guests on Manung, Hutna Chief Minister race. Who will win? So randomly, Zamani dagi adum hobzarke. Aduna Zamani hazik lai wafam se Manipur ki Chief Minister ki contender je masing je hazik yam khale 6, 7, 8, 9 different numbers. Adung ngarang na adu social media da khoi Nungbag Assembly constituency ki dipu kamai ba Manipur ki Chief Minister any hai koi wafam lai rabani hazik se. Aduna hazik Manipur ki Chief Minister je hazik karai bau mathau tari hazik lai riba situation je da Manipur sarkar se mathau tabra Manipur sarkar se mathau taba targana Manipur ki Chief Minister je Kanana oi bada matik sage hai wang jana laksage makha taba marak samjage please hoi yanan bada Manipur sarkar sem mathau tabra haibasi hana khumba ma changi hojil lai ba film je chai hum pharaka do re thama ni dangai re ekoi loina ma khangya do da hanjalu dra so right from 3rd May 2023 digina hoji pawi chi da sason lai taba dauna adai mong ta daba lawless land gi mong da lakpa aduga fail state dai do adu oiba even Supreme Court na ba haugalakpiga da chayani muki mamangda haigare Manipur di law and order leite
फेल होए है नतबा लोयर नत लेते है अदुगी फिल्म से लई है बिच उन्ना बो होना बिच हुजी फाउद उत्तरिया अदुना फनाम सांगना अखोइगी पॉपुलर गवर्नमेंट अमा अगी नाउ सुरी नोंथोंमन बिरेना चीफ मिनिस्टर ओइदना लाई सेकंड टर्म नि अदुगी ओइना लापसि हौगिबा फेब्रुअरी 9 2025 की असिदा बुध चंद्रदा नमदना सोइतो हैदना तोहनबा दुमाइना दिल्ली दगी संबित पता थारेगा कोई नहीं इनरेगा नमदना खुयक पीदना गवर्नर दा आई तोक्चरे हैना हायरे अदुदगी दे उपाय तबनिना अदु तांग मापन तो ए माना महुद अम पिरम याबना लसु पिरम द्रे तारा तारा माथोय द खन याबना लसु खंद्रे तारो हुंदो यौरे अदु याम कानबे यादबनिना गवर्नर की रिपोर्ट अमा पीरे असी अखोगे कनोना मणिपुर की गवर्नमेंट असे under the provision of the constitution that carry out to bangamdre hayadna Draupadi Murmu madamna mangona piba sakti 356 to the government of India na to dorimi adu to rega president rule chalaire president rule like the central rule haibani haibadi governor ki rule amna trak am haibi yara sigi lakpasida normal course ta handil na ba aikoi bawba yam kanna China na chief minister oiba se dum pami mamang tamdo dum phajana chale na khali adubu mong ta na torkta ba mangon degi mana pithok pani khangde mina logi ne khangde kabacha kundra gumaba unified command ga si losil le hai pithu e hai dana ko krishna saba kano sina amisana lokthok khare unified command aduna mana ngang sing chatra ma amma andalon ga lak pada hai re ai khong khut pullaga aina kari ngamdai no habi film du yograba aduna lothok pebo oiro ngamjada bo oiro mangamda da to khare akoi mayam president rule na bu parani ankal president rule do so champut tarame kai ki na chel ga som okna bai bi film da lere adu maina lakpa sida president rule sidi political government ma natabanina masdi stop gap arrangement ni Machina major policy program to we abnate industry lingani adu to gane ada to gane highway abnate han lady bese asita routine work to na stop gap arrangement ba president rule se and political government na laktring hedi people ki apamba aningba khaita ba to ba da wa ba ki pot na oire ba madula India is quite a good democracy, Sapalipani high, the mother of democracy and claim Tori, Madam the national level, the parliament about Tori, state level, the state assembly about Tori, then municipal level, Panchayat level, Adukachingi district level, the elected representatives, thousands of representatives, which is Kalab. Therefore, mother of democracy and claim Torim Naba. Yaning by Yaning Amaniko. Although with the president will say Paraka Tara Taramatoga Chancellor Arini. Karikamamta on Malitra, Husik Tori is the present situation share Manipur am killing I oil. I went about the law, the younger 363 share Manipur Constitution, Article 360 Manipur, they apply. Machi sin na bayaroi article 3 sin na bayaroi kairoi haidan with the haijaba to gaige and kanba from the inchil able to got sin na halib siga amisana Narendra Modi na tauge herdi 363 ko lang thokra loirena haibede ngambudi ngamoiko aduna kanna takshila port ama oibesida president rule sa sum sangthana leirabati chumdaba port am oiraba machi de kadore Rishikantagi Mihat, Adrigi Alama, some evolve of Bamachang Bagi Matan. I see a tamnana plot a moina Torim Nevco, a kang hitching a lona, Pongna suggest on Abada. Oh, may they share Masikukina, Ya Dave, my day head ordering ready cooking a canometer we have Hutna Naba, Hanning Hanning weather, may imitate on the Tahalu. Haibigi wapam mama conspiracy theory ma tauba maleba aduga mete bichanga abadi adu hekta phara ka toro halo mete ka kuki getin ba yate haibisi tawna mete na sawrak pasine ba moina pami lebu phadana mete saude ekoi so apil tawi tawno kuki am kana malamento hen ba ma khak le medan ji kholak ta su leidim nen ko adu ya noina
Churchanpur nang hapatare namtanga soigi bidai koi punchoi soire. I quite the Adumaki Wakal Hantaba, Mina Tabaki Wakal Mite, the Kanbayade. I know Tinglari Meba. I'm a Swigi Pibam like Pushida, Manipuri territorial integrity, she took Igre, land, population, government, home territorial integrity. Nico, I hands come among the Higre. Listen, Conneto, Chong Kuntare, square kilometer, Lamley, Adu is Harukto, I quite Punamakina, Hibangam Dre. Lising trying to rom chauba chochan purgi kilometer lising mari rom tengnopalgi adugumba ma kangpokpi ama mari hom trying to around 10,000 to 12,000 square kilometers share Manipur lay by koi punamon maite amo ina aigini ai chochan pur pangam dreba aduna lam kaire population la contra lay bese maite gi population la kungumba sorry lising kungumba chochan purgi lising taret ka chanipan more the lising home Kangpokpi and Nimakaya Ate Achoy Bakara. Sitaroga 20,000 my days cannot settle cookie dominate era Namdreva. Likewise, Mugisu, Mugit Lagamoromni, Aduna Belida settle Toba Namnedreva. Adoridi Lamkaire population macetare governance udre sing the governance udre and higher city I highly dress governance city later Manamandona territorial integrity hyperport adudi officially natragasu di jury natragasu di facto that the kaireva adu kaire na thadapati yareko adunani adu restore tonana ba kari makal natogage and highway manungda patke follow ito popular government ama I Sudo, Isala men Bado, the Wara Erga Manasasun Town Tap, Wara Erga. Not there, Nang the Pasi Array, my young Ramdasna, Dum Taurasano, I know how we do the Ramdasna Sebato, but they couldn't know Eroeva. I quite a now, Manipuri Machan, the Outdre, Governor, Advisor, Secretary, DGP, and the head, Secretary Machama Sukara Natana, Manipuri, empty Outdreva. Aduna. Pagera Parwell Sarkar, Msemigi Mato Tarakatucina. Adida, Hojila ever question, Canano Oiganim. I get Monta di Kandana Legre Kali. Moy Mam High Rabaco. Mam High I could me, I am a group Amana. Now I'm high with the Moitras, time Pando, speaker, leader, or any high and higher. Now I don't get one go. I do the other Bakar higher. I do so, I do Canona Central collect with them Yarsi. Where do the RC higher? Ado di moina color moina pamadu okay Manipur yaw Manipur ki part amta laitare Manipur ki central na sembada kitang highlight the wira moja Manipur ki chief minister kana no be age hai sai area ji ado hojai selection oibe ya ba haibidu na man oibe ya badam te yaute ke ngakani ai bo haiwar di politician chapa chief minister amu igada ba mi du di ngang ba haiba lo khangba constitution khangba leadership puning thi jana u to ngam ba haiba na ba ai gi theory da adu di yaudri bo jiki da u leitabani na ke man te ga amadi oida ba ya de ba ke man te ne ba khandor che ke man te ga khangde do se mo na khanba ngam da bani na Kanoda Amisada Narendra Modi the Pigreba. Pigramina Moina Kanmaduna Tote Moina Kanmaduda Moina Pama Bindu Taraktar Gadi Aduda Kalito Gatake Hybidudi Aishwai Natre Adugi Tongtok Songs in Togata to my higher Roy Kangdre Aduna Moi Morte Kanana Pay Habigi Port Adudi Pabagi the Yaudre Claim Tobagi with the Lamsang Rajan Claim Toring Sai ISD Vidrano Powder Tangagi, Rovindrosu, Erkanosu Haina, Mapamje, Madame Quering Pokriba, Jim in the Pokim, why not? Some the Ramesona, school get over that, Arcador and the Renachimiso, Jimmy Halloway High, Highness Matang at the Degi, no from Sama, retire, IS Canodo, Numbagido, Adusu, I don't Tagale, at the Digi Hanagi, Alibeda, Radisam, why not? Kairim Nadi Kamsan, the Govindas, the Quai Maruena, Tongjugi, a Pawam Sulehuri, Adu Yang Greva, Yami Bedu, Manipur Gita, political culture, Ryan Tigimong, Tapataba culture, should have been on the Pito Karabanina, Narendra Modi, Kanganeva, Amishana Chukaloeva, Aduga, Ujikana will not been President Chuman Chukaloeva, Amishana, like with the Sito. Higher than Maggie Pocket Putoga. The river to the Maraktagira, Mapandaki Suya than a Tatarukte.
अदु नरेंद्र मोदी की कुछ इधर थम गया अब ऐडी समय न खल ले अब अदु मुल्क ता मादो न मतिक सागने द स्पीकर न मतिक सागने विश्वजन न मतिक सागने अदि बिशनपुर के अदु न सागने अदु हाने के अदु न सागने हाइना ऐ मोतदी हाइनिंग द्रे अब मलमदि खनगदोलिबा लॉटरी तोगदोलिसे प्राइम मिनिस्टर की पॉकेट हाफ खरमनिना कोइना भाम सान कैदोरुनी Okay. Adana Manipur ki hesik anau lengak sema pu matam da Manipur ki laiba political leaders me amge masi achawa role lai doi have wafum dune aduna center ki khojin thorang da center ki appoint or bus center ki khudo mina thillaga taklab komido Manipur ki chief minister oirgani have ki wafum dune lai bise aduga ngasi fawa koina urak baje hada ki chahi ahum ki lan se da Manipur ki अखोई हजिक पालिबा बीजेपी की लीडर्स मैम कना मखोई की टौनिंग बता वंगम सेंटर की ओनली सेंटर डिपेंड तब सेंटर की वफम सेंटर हाइरक तब अमत तब यादव सेंटर हाइरक खुद तौगदबनी है वफम अमकसु लेबाक मैम प्रजा की मोट मैम फोंदोक वफम ले एनीवे थैंक यू सो मच अमने ओजा देवव्रत तम लाक्सगे अदुनो ओजा देव मरोइना हजिक लाइरिबा पॉलिटिकल सिनारियो अरुगा चेही अहुंगी लाइरिबा पॉलिटिकल सिनारियो एथनिक क्राइसिस हारिबा मयाम मरक्सिदा मणिपुर की अनौब लेंगा अमा लाकबा हाबजे हानिगी लाइरबा मयाम दुरगी अनौब खल्लगा रैंडमली लाक्तोइने अदुना हाना ममांगदा इरांग लोइसनबदा मखोइगी अचौब रिस्पांसिबिलिटीज लेहौद्रे मखोइ ngамहौद्रे मखोइ टोटली मखोइ कोइ माइ पाक्तबा लेंगा अमखक ओइगरे चेही अहुमजिदा अदुना हजिक अनौब लेंगा अमा लागा अनौब चीफ मिनिस्टर सिला मतुंगा अनौब लीडर चीफ मिनिस्टर की लीडर मखादा हजिक मणिपुर की रिकन्सिलेशन मणिपुर की नॉर्मल सेफ्टी लाइफ अदुगा लैरिबा कांगलुप अनि की मरक्ता लैरिबा अखोइगी हजिक यामना अखोइगी थाजब वाटनबगी हाइरिबा मयामसे अनौब चीफ मिनिस्टर लाबा मतुंगा अटेन मतमजिदा अखोइ चही अमजिदा इरांग लोइसनबा अमदि लैरिबा कांगलुप अनि सिंगसे हानिगी फिल्मदा लाहनबा ngambagi अदुगी आशा उब्रा पॉलिटिकल पार्टी मोइना कमाय यंबिबे इनका 12 असेंबली की सरकार है कनो जी हद के ममा की हुजी की ताम से 12 असेंबली की चीफ मिनिस्टर कैबिनेट पुनमक्सी सिदे कलेक्टिव रिस्पांसिबिलिटी इंक्लूडिंग रूलिंग एमएलए यावना ममा की सरकार सिना मणिपुर की प्रिवेंट तव याबा अचोब क्राइसिस सम प्रिवेंट तव यारंबा तहुंदब यारंबा करम कांदा सरकार चलाइबदा फसना थवाई चंगदना एज पर लॉ रूल्स Constitution फजना येंगा लेबाक सी स्टेबिलिटी तंगदु लेताब लेबा अमा लेबा अदुगा लेबाक सी के पावर Constitution पीरिबा पावर पुनमा फजना चलाइदना इन्फॉर्म होइबा गवर्नेंस अमा कमिटेड कदाइदे कमिटेड तेदि अखोइ रूल ऑफ लॉ द फजना कमिट तौबा टीम अबना चलाइरमगदि मसी सुदोक थोय ओके लोकलाइज एरिया अम दगे हौरकपा इरांग अमनेबा लोकलाइज इंटेंशन अमा म डिजाइन अमदनेबा मरमदी मसी लेरिबा सरकार से थर्ड मे की ममांगदगी बिल्ड अप तौबा मयाम दो खोइना लोइन हाइदरगसु मदु मयाम दो येनबदा नुम खंगेबा सरकार से इरांग से लाकदर खंगे मरमदी 1 February 2021 दा म्यांमार दा आर्मी कू तौगर मतुंग दा यूएसए ना कनो से सिविल डिस कनोमा अखोगी वार अमा क्रिएट तौनबा बर्मा एक्ट एनमा 2022 दा मूव तौबदी 2021 रिजल्ट की अगस्त सितंबर दा तौरगा कनोगी अप्रैल की तारीख तरह पास तौबनेबा अदुगी आर्टिकल 301 दा यावरेबा कमाइना यावरेगदा बर्मादा अमसु अतोपदा पेरिफेरी दा लेबा सीएसओ इंडिपेंडेंट मीडिया अमसु नॉन स्टेट एक्टर मैम से EAO जाइबदी एथनिक आर्म ऑर्गेनाइजेशन मैम से टेक्निकली अदरवाइज फाइनेंशियल सपोर्ट पीबन यावर मीडिया खक्तदा $150 million ने दैट इज अबाउट 1200 करोड़ री बथादरी से अदि मनुंग दा कचिन ने छान ने अदुगा करेनी ने चिन ने अराका ने मैम से तरुक तरे सिदने फाइनेंस तोरे डेफिनेटली इंडिया के बॉर्डर दा 2000 एल करो के टू की मिडल दगे अदुम बिल्ड अप लाइक रे मरदि पैसा मैम दु चंगपनिना अदु कनो की थाईलैंड की कंसुल जनरल की ऑफिस तगे अदुम पेनिट्रेट तवेना रिपोर्ट मैम हमसु यावरे मसे खंगले इंडिया गवर्नमेंट करी इन्फॉर्म तोरु दिनो बिकॉज़ इंडिया गवर्नमेंट की एंटीना दा लेबा गातनेबा इन सम पार्ट्स मिजोरम भाव यावरगा सिजनगिब्रा मदु दी फैसिलिटी मैम दु पेनिट्रेट तौनबा असोन साइट योगिना बहोनबदा मणिपुर गवर्नमेंट जो आइदी खंगेना खल्ले बोय है मरमदुना 3rd May 2023 की ममांग खितंग चलगे यंबियो वादुदा बिल्ड अप मैम तौनरबनी गवर्नमेंट के माइकेदगी शक्ति लेबसिंगना ग्रुप अमदा तांगै सेंगना साउनिंग ब खोनिंग ब यावबा दुंबा इंटरेक्शन मैम अमा लेरबनेबा और सरकार सी चलाइबा हैतदना पुन्ना प्यार लाक्तना कवर अप तौदना दु तौरिबनेबा अदु इतारदी अदुदा यावरम मीसिंग सी मतिक जायना हजि कमाइ लौदोइनबा
number one question. Adana afaba governance ama haibase leibak tugi tangdu leita ba stability mapung phana thamba amasung leibak tugi power do my state tugi power do phajana season arga leibak se orderly thamna ba aduda thawai lupche ba competent oba aduga ji akogi miyoi bagi punsi bu yamna compassionately akoi yam thawai yauna thamoi sokna yeng bangam ba dung ba leader amusu darkar hoye bauji kanamta the victimize to ba even illegal immigrants layer ma bauda ma ba khoi treat to do je human rights the protect to ta idra ma ba the throat hundok budi ya de dra sigi state bagi fajaba ideal mayam ji punna satpanga ba leader ama moi marakta leiram tara gi hujik taruk tare nipan mayam ama chief minister oining ba yawena tamo ju thabi ga encourage ju thabi ra mache thomoi dong ne ba aduna masine kari ta ge hai ga Manipur ki 12 assembly ki BJP amasung chami ne parties nge marakta democratic practice leite ba leite ba dona moi masen se pai dhai nai ne ba magde legislative party ki leader opposition ge ruling ge so madu democratically have the vote tawraga mogi opinion lawraga majority ne yab the lownary ne ba in case ama ani ki difference leita di adu confidential cast of vote adum taw me hai ba that is the democratic practice ado masi vision magi makha the leader duna ai si taw ge hai se maji statement pidraga su mi dugi biodata magi tawgi ba thabuk sing yenaraga dumaina leader se khanai ba hujik tare ni pan thoi se manung the internal democracy leite ba apun ba leiba Manipur hujik crisis se kari policy kari program taroga masi kano tawdage kana thengnagade amuk hana normalcy porkade haibigi agenda yaudaba aduga moi mayam leiba pr gi 11 months amuk helaba 12 months sangjala period asida khena mod khena gi ba moi masen gi kanglu masen da mod khena gi leader masen da khena ba mayam do amato ina pusalakna bagi prime minister na hida lakpa kanda september da lakanda valley ga hill ga gi marakta khena bale ripse gap se akoi subchan ba phai bridging to ba phai gai jo high gar bane ba aduga prime minister ki phajaba haibitai churachandpur chap ka da mara district administration se mapung phana phajana sakti prajada sakti piba ngamba adumba phaba kenoma district administration p ne na churachandpur haibu khwa khudri dune ba aduna punamaksi yenga Manipur gi leiri besida leiriwa government form tongning ba mohoi da tax ama piram bache chinga tamga gi khena ba ma leiri broadly Prime Minister Khaidem Mani masi samjano waisi hujiki conflicting groups siga ani da moi gi MLA loin leibani na kanna hona dana ani si samjano haibje ngamdara leire moi ka government ka mai form do doino hangi bo question na maram di amatanga thamjage state government chalai gi ba 12 assembly gi state gi chalai go siri akoi gi Biren Singh government gi manung da leba cabinet amusung MLA sing amato ba unanimous moina media da kari da haiba punamakta cause of kenosi akoi crisis si violence si horror from si illegal immigrants amusung drug trafficking gi interest level missing na instability have the tangdu leita je thugai na hona bani have si adum Amit Shah at one point of time to the house ki parliament floor da thamuram ne but at the end of the day Loshalakudadi man statement the last statement parliament the PVC ethnic violence ni ethnic conflict ni between Maitai and Kuki Zaintare ne that means Lady by establishment, but Dugi Leramba, government Dugi establishment narrative to Madu central government Yadre. Yadboy Maraman Humsui, Adu Loin highlighted in Matamji, next round of the Maizake. Aduna Lady Bup was the conflicting interests, Hentaramusung, central government, BJP, Amusung Union government, state government, Oiram Baduga, Oigana Kaliba group say, Amato Oibrina, and is a conflict of interest, a lady. Madam the Kataida, how from identified over them. Aduna. Aikogi opinion dadi laibak thibani legislature party amada opposition ne haibane ko culture haibatai badugi culture convention am ladiba ruling ge legislature party ruling am ally haibatai in the group ta ladiba punamakse democratically senior leader oi senior khanbangam dabje laibak thibani prajada sigumba mano obi hena tawga prajada langtak nubam phaurise machi laibak si sondha na bai macha am oiba democracy sondha na ba Masagi stability amusung state ki power se state ki stability state ki power se phajana nuksiba masi mang gi da na senabo or magadi prajana su sarkar du soidan bagi back taw ne hujidi prajana sarkar se support taw riba har gi idi taw de na khalleba marandi as opposition or party ki leader hoina or as a praja hoina su marandi prajana demand taw rum bu articulate taw bunga tani ma loi khangnabo wa ne ba aduna laibak thibane Sarkar ki opinion center ki Union of Indiana interpret the cause and the effect of this
अखोई मणिपुर की वायलेंस और क्राइसिस से की मतंगा स्टेट ना कॉन्सेप्ट तो स्टेट ना खंजबगा आइडिया नि जे खेनरे अदुना गवर्नमेंट से लाकनी थाजदे हाइजबने ओके अदुगा मणिपुर की रंग चाउथोर को तम मसे एस्केलेटर को तम मनोइना मणिपुर की अखोई स्टेट रूलिंग बीजेपी की लीडर्स में आम जी मखोई की रिस्पांसिबिलिटी जे कमाई यंग बी अदोय वंते कलेक्टिव रिस्पांसिबिलिटी ने फेल वारे पुलपना मोय मैम गोरमदी अफबा वाखल लेबो मोय मरकता म यावरंगनेबा शेयर तौद्रि केगिनो देन मा ऑनेस्टी लेतेना पर्पस लेतेना माबु खलैबसी लेबाक सिंग ngak nebden khalakpani chief minister am oibe any MLA is eligible to become chief minister ado loin khange ko mayam ado ma lebak si punna chalai re ma MLA oibe ado punna chalai re ne chief minister oiba amaduna khangdu wad ma gi legislative party ki meeting lengani subsa laga cabinet ki meeting legani punna maksi da khana baya ba anybody gi accordingly me du gi wadu taraga action on thop duna cabinet on thoyedna ado share tong ba du tong nagadabani haibani na tong no tong no hawda da ngamdabra natraga idea thok tab dagi ngamdabra leba nga pudi ngamgidreba ngamgidreba group se ma MLA di still oibani na moi government di lakpe ai ba ado handaki matam da di sidi extraordinary challenge ne ba manipur ki history da amukta thok ki da bharat ke atai state ta su amukta thok ta ba cross community conflict si out of interest private interest in the state ki property da group amana masana oining bai interest ama la ibse namda wangam da si state si solhali bisi state bu nga eba mi sing thawai pan ba mi sing duna sondan bane ba atop state da am kalina like tamil nadu kalli city oi hindi si official language na india wide ki impose again to the state in under kari haigi mana achoba block ama pieba tamil nadu si hujikti gdp da state ki mark da top te chalumne ado moine force to ga lepanga ma khoi tamil nadu ki language official language sokpe ya roi tamil language sokpe ya telugu sokpe ya roi haina post do ngami si kari gino adu ki ngasai ki state ki stability and the state ki power se mi amata da pi dana ba mana ngak tan leibudo adu ki stand do leiraga field implement tawung amba ama changeba adu ne khoi na haijari se adu state ki legitimate sigi 12 assembly की MLA सिंह ना फॉर्म तो वो रूलिंग की कनो से लेजिस्लेचर से मसी की हक्ति मोरलिटी मांग है यस कोई के यूनियन गवर्नमेंट सो बीजेपी हो बनी ना ngakpi raga peace layer ma di ngakpi raga reinstall to ba yarang badi but 12 months da sigi legislature parties in karamba mawang da mod khanari ba mogi legislature BJP amasung BJP alai gi akoi gi Churachandpur Kangpok pe saitu cycle da leiriba MLA taraka taret kariba hum mamana atopada gi changaga mogi NDA gi furup ama semi ba kanglup adu gi mi sing da adu mogi chairman ba power share tom du amuk punna lak ngandri kari gi no that is very important that is to round 27 pangtok tarom de shubam Manipur legislative assembly election jira how do you expect koi BJP amadi congress ani expectation political future ji mai wi maram di hauji klei riba oiriba irang san maram orga BJP gi koi gi praja mayam na kharam khai shauning ba gi waru ba man pn ba gi wafam mayam ka lere adu election matam yoklum kun praja mayam gi mandate che adum sudden change lak boi wafam baule aduna how do you see this coming to round 27 gi koi general election amadi khoi predict to wi BJP gi government ama union government na install to tawraga leiriba crisis election bangam ba sahi ama sida okay aduga demonstrate moi gi extraordinary capability ama demonstrate tawraba adu oraga de moi madu honage haidan honaraga de akoi moi da blessing piris ne ba ngambo oisanu aduga Manipur gi tangdu leita da ba hujiki crisis se loisan bo oisanu ahan bai khoina 12 ki mamang da leramba afaba Manipur gi saktam do la ko oisanu ina akoi da moi da blessing pi ge ba aduga praja su prajana kanada vote pi de ge decide to sunu ba congress ki akoi hona gani akoi ge level best akoi na ngamba aduda prajana yabire akoi power da halakani prajana yabidre akoi praja expectation do akoi yobungam da ba gi ne akoi dum lojage ba aduga BJP gi di Ujik yeng bakan sida 1 year sida last 4 years ta including approximately APR gi matam ju yauraga makoina palamba period su yauraga chahi ahum henjala aba ma ahum makai yausala matam sida makoina lehuri ba ma makai sida issue se sokchali ba chang si yengaga di sidi external forces na ekoi manung da internal disturbance create to budagi tholak ba pot na manai थोलक पोचना स्टेट की मनु की पावर खतना यार यूनियन गवर्नमेंट की पावर याम दरकार होय अदुना अखोई जनरल द्विवेदी ना 12 days 12
approximately 12 or 13 January hoigani mani kari hai north east ki border se akoina Myanmar ge leiriba crisis asigi spill over laktan properly insulate tawre na hai ge botama divedina okay ado hairi du madu akoi hida tawriba Manipur crisis management is part of that insulation level adona yengba kanda di hujik state ki government mo pusala kanda that insulation do state ki intervention da kai gadra kai ro da sizu balance tawrga national interest exactly absolutely how the state interest na this is national interest ne ba but that group of people hujik laaga power pai ge na khaliba isu cm ma su cm na tawnai bu group se masida moi intent habitai pungning hoigi Manipur gi ai power kaim paidrsu ai kaim oidrsu Manipur gi tangdo leita ba leba ke phaba tauge hoi handak ki sidi challenge ma tauge haina phongdok pa MLA di yaw dok tung tauge moi manu da su conflict leba da aduna ina sai cham na engar na hangbi we seng na adum plate da hairam ne ko adu ngasai de ina moi manung da internal democracy leite haibu se moi manung pa fauna de yana bam ta leite haibni ba adu very unfortunate ai udaru numlak jage aduna udaru najik Manipur gi anowa sarkar leng aksema ko Manipur gi anowa chief minister lagjuni but the thing is that real credibility in the ground praja me amne ya ba hojik political backing the Delhi gi backing the Delhi dagi hojik point out toraga adagi sigi nomination toraga Manipur chief minister am ohen madu asing madu Nyom gi wang modane have that hazik lady irang sigi mari laina Manipur gi hazik law and order situation control to wangamba Manipur gi koi gi lady praja khuri mag amadi community khuri mag si ani mag si koi gi bias laidana ani election wangamba adum myo ya madau tai hazik se Manipur da aduna hazik Delhi dagi lepak dawba Manipur gi chief minister koi gi already odamani nu thamigre already khan loi grabani masi projection loi grabani habi gi wafum do aduna hazik Manipur gi sumba yamna aruba koi gi am sensitive oiba sumba moment sumba situation jida Delhi dagi khalakpa aduga prajamayam gi mandate yengdana prajamayam gi apam yengdana prajamayam gi koi gi lairiba awana mayam si ubangam ba mi mathau tarak matam jida Delhi dagi any x natraga y natraga g natraga any koi gi mio ema Manipur gi chief minister oi lak pasi swai with the overall koi senior journalist moina kari mot pibe swai ai swai na tamjaga oining bagidi yamni aidi MLA khongtek mitang kuno loi oining gani haitare adu sudum akhoni yaningba amsung yaningdaba idina atopa mani somdagi Modi amadi amisana makut thilapado ada BJP gi akhoni lisang sit na yang pada BJP gi leadership na moi the high command leiti gaina hai adu high command ai bu Amit Shah ga Modi gani moina khut thilak pa mi se atopa state sing de moina haibi agadaba moina haibada sitawene ingadaba mi makan gera kaloira magi popularity laigera lairora magi leader magi command mayandu pubu ngamba ngamdaba moina haiba mi do adun la kada jadu hojik luridi kanana chief minister oibi oirakpa yage haiba sigi question si yam toina zu naina malle haitare praja gi na kongwai chin na taning do masigi wa je haudorakpada praja taning do adu question di wahang hangda wahang di ai wakal di akoi praja na karamba makhalgi sarkar mapamge adagi karamba makhalgi karamba midabu chief minister ohining bage haibudu neba hena maru oridi sarkar haibasida akoigi chief minister sina lead tawdori ni aduna chief minister oibaduna tuna leader of the house ni he should be a person who will be able to bring together all MLAs ruling amadi opposition khaidana punna tuna samina bangam gadaba tasin khumje mangam gadaba misak tune ba yamaru is aduna tana khaidok khajin tawna madi opposition gi ni opposition gi mi di kana tawra man haiba lawroi kaina haiba adugumba kanoji khoi hojik leituma more so hojik leiriba Manipur gi situation jida yamna prajana pamoy ada hojik darkar lari si Manipur si mapum da khan mangamba
ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯒꯥꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇ ꯂꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯕꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯄꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯇꯦꯔꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯕꯣꯠ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯦꯟ ꯃꯥꯏꯟ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯨꯅ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯤꯆꯤꯡ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯅꯕ ꯉꯥꯏ ꯀꯛꯀ ꯑꯃ ꯋꯥꯁꯤꯡꯒ ꯀꯛꯀ ꯇꯧꯕ ꯂꯤꯗꯔꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ Okay. Maru ina hazik hoigi lairiba tanjajada Manipur gi lengak anu bam semaga Manipur gi hazik anu CM habakpa hari miyam ji Manipur kannaba gi wafam manbra hazik center gi lawriba ki koigi decision natraga hazik oirakadawri bifam natraga na BJP gi political career ji kannaba gi wafam oin ubra ani ji kamain torga mix up tabu BJP gi oinadi akoigi moigi laiba 2027 की इलेक्शन दा मोय अमुक हलकपा यानबा करी तौसे सरकार अमा सेमद्रगदी सरकार अमा सेमगा चही अमा चलाय होद्रगदी थुंगाइदना मयामदा वोट खोमबा यानबगी कनोमा ग्राउंड अमा सेम युमफम अमा थोलौद्रगदी कारतबा याय हाइबगी दमता प्रप तौनिंगबा ओरमनी अदुदी दैट्स अनदर थिंग अदुदी प्रजा खोजे दरकार देबा अखोइना पामिदी सरकार जी कैदोबगी सेमदेनो करम मखल की सरकार पामे हजिक लाकदरिबा सरकार सी अमबु ओरे मागी रोड मैप करी ओइदोइनो सेम हेट्रेट सिसुम मई सिंग यांग लैबा अदुगुम्बा कनो ओइदोइब्ला कंसेंसस अमा बिल्डअप तौबो ngамगदबा सरकार अमा पामे होय नहाकी साउनबगी करीगी मयामना पंगा ngangnaba कोनबा अथिना अखोय यंगथिनबा सदगी खोइदौ सावनबा दि पजना अखोय मरा ताबा याबा फिलम मरा तागरे हाइतारे अदुबु शांति से हलक्तबदी यादे लेबाकसी कायदनबगी दमकता ngasiबौदा अखोयना चीफ मिनिस्टर जी याम अफाफा मणिपुरदा लेगरे मोरांग कोरिंगदगी हौरगा को अलिमुद्दीन स्टोलवार्ड गतने अलिमुद्दीन लेगरे लेगे आरके दोरेंद्रो का यंगमासो सेजा रिसांग केसिंग आरके रणबीर सी मोइजे अखोइगी केपेबल चीफ मिनिस्टर अमु ओइबासिदा केपेबल ओइबा खक नतेबा मयाम पुन्ना तरे तरा थोना ए लाउने चावबो तोंबा लाउने करी खनसिगे आई स्माइना तौनिंगे नोइ ओपोजिशन ओर्स नोइ करी पामे हाइना चटमिनबा पुबा ngambagi amadi punaba honaba madugi intention leiba adugumba midneba ngatadana akogi kano assembly famine na mine manga tarada chalawno losellaga ta opposition na yaningo to discussion tawduna akogi thokpa akoina pamba tawni haibagi culture do ada parliament ta tawri da side act tawba adugumba sarkar di kari no botau di democratic spirit ngai Kh.Debabrata na haibiriba oda democratic kano sense of democracy ma yaudaba sarkar amdi assembly adu nateba aduna yamna maru sigumba akhoi lamjing maina oigiba chief minister oigiba leadership ti quality do adune ba yam maru ori moina fana katro ko sumoi Manipur gi damukta khangiba Manipur da akhoi Manipur haraga idea of Manipur haraga akhoi territorial integrity khatagi wawin haiba territorial integrity ngakadamna ga akhoi mayam punna konjinba ngamdra wakhal aigi wakhal la pungning wakhal la mayam punna kanglu khudim pu tasen khomjinba ngamdragadi kalai da polkadino adugumba mi makhalgi keno duneba ada sida hojil laidi amna amaga yengthina ba ama saunu ba lain social media de ka tawriba akhoi debate me am di akhoi di ki jai yeng ba haitare ne sige kano si lanthok pangam and leadership above sigumba petty oiba kano singsidagi likhat laga tawbangam ba adugumba leader changeba
adu lairibra ngai khongtek mitang haijari okay adu masida ai am tulu jigi ai wahang am taga lak chawge aten mo wahang lak tingai da ai chelo sin jigi la sai kaw gideni ko have you please akhoi gi mi singsi hoji laiba akhoi di center na khalakpa akhoi high command na khalakpa mi du da akhoi yajari ju karamba meeting bom mitam bal di moi gi emile kamai oi no moida masagi assert tongna bagi akoi sigum makhal gi mahakpu oheninge haina moi masel khan ga da potu bu kuire saina akoi gi center na high command na thadarak pa langchilak pa leader mada akoi yajare na satpasi adu haida wadi moi emile oina makata na leibagi hak leibra doesn't have a right to be in the assembly adu tauta ga di moi praja gi seba kamai do no ba adu moi wa hoi moi wa khan di MLA ma oiraga koi khongban kra tawwa khongban kra chanba adagi lambi mate kra tawwa adagi community hall kra saba adu ne na khalle ba MLA oi base dev karma da akhoi gi paisa thaba ha babong mai ta ba da kan tawwa adu na te be MLA di lebang au zo na prajan thaba ne ba aduga kanoda center na kuthil laga nang si tawna harak pada juru inba kanodu na te ba adu ita di adugo meeting du semba malak tagi semak pa sarkar du kai no ba aduna Manipur da shanti por pangam duri bra ba ji hazur gi adugo culture political culture do madubu ngak pangam center na fana haru yaroi akoi gi Sri Okomi bu bina center na panam pressure pirasu patamda muiba changan kita ba sigumba kano stay nama ai state ki interest ta ai lauthok sidi yaro ai na hai bangamba khongpham jet lep bangamba adugumba leader sang example gi wani ko okay ozadu ai lak sangi bom aji ki ozadu mari leina doine adu ozadu irang jaga mari leina na crisis sida hajik Manipur ki chief minister oini na ji contender tadi nipan le marak tagi any moral responsibility low gi ba MLA sing ubiraga di yaubiraga di hai wafam dura kitang point gi thambi ai haija gre hujik hai ne moral responsibility khala mana tumin Delhi da dum laiba swaida de khala mana kak tawduna laiba ha khara mana moi game tong liba pajana sukyang wa la kan sa akoi gi di si ma we hen chen moi ma sen game tong la leiba le de ba ta ha gi adugumba hai ta le maring jail yaudaba mating yaudaba adugumba leader sing na akoi je govern tong ya akoi praja je ware ba aduna ni taning pajana taning di ta sena ka skana sarkar semdore ye kana ui be ya ge hai gi ken wajida pajana they don't want to participate in such a debate aduna since 2023 for the last 3 years Manipur je je kangkhong jairga Manipur je lengak leitabu Manipur je hajik leiba hani leaders mayamna masam sai makoina tawum thokpa responsibility praja mayam gi makoina security oigada ba makumi gi life ki amadi tung property mayam ka ki ngak sen da mayam je koi palami ba lengak koi gi ngak pangamakta ba madi koi Manipur da hajik anoba lengak pa me haidana anoba masigi fresh election fresh penet election taw haidan laur ko bu yauna ribne tawrbo hajik fresh election taw ba afni leite Manipur da hajik anoba lenga ama lakna bagi adu madam da February tai 10 sigi mamang da Manipur da lenga ama lakna ba center gi khul tharang khare di yaw have di lei tawrbo Manipur da CM oirpum da Manipur da gi any Manipur chief minister or Pumatamda, Labour political leaders Miangi, Makogi, Apam, Natraga, Labak Miam Prazan, Pam, but do not tragic, Oido, Manipur CM say, Delhi Kalakwadum, Mu, Manipur CM, Oido, have a wafundani.